Halo guys, bertemu lagi sama Nafirza. Kita mukbang bakpao rasa kacang hijau. Oke guys. Oke, besar juga. Oke, kita makan. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Mbak, kacang hijaunya guys, worth it. 5.000. Nah. Emang beli deodoran kemarin? Ada? Enak guys. Ada tapi yang semua kan taruh di dalam kulkas. Tunggu Pak. Kenapa? Nanti. Kacang hijaunya guys. Kacang hijaunya guys ya. Terus jatuh terus. Tunggu guys ya. Nih guys, minumnya guys. Es campur. Kolang-kaling guys. lama jatuh makanan itu. Nah, Dikit-dikit asam. oke guys. Kacang hijaunya guys. Pokoknya makan tak ada nawarin punya. Kalau punya aku makan minum terus. Tunggu guys. Ini guys, aku kacang. Orang malah kalau beli apa-apa minumnya habis itu disembunyiinnya. Udah guys. Kita makan apa lagi guys nanti. Ingat.